Allah Moharabbul Alaminor cáhi dorbarot sorboprotom añára kolimartu cúkur adai gorí, alhamdulillah. Allah Rabbul Alamine zedún zat banaiyé, zedún mohluk banaiyé, ere bútore uttom barik mohluk Allah banaiyé insán. Ar age ar aziz ókkole onoráre dil thándha de éilla goríyore, alhamdulillah, tokrir goijjé. Kúb cúndor gorí onoráre buzáiye. Allah Rabbul Alamine mohluk banaiyé de ere bútore insán hoó de e zattore Allah dami banaiyé. Abar insánor bútore dui kisim asé, hodún imandar ar hodún beiman. Allah añáráre beimanor ere no banaiyóre imandaror bútore banaiyé de, yián dólla Allah pakor hañsé añára cúkur adai gorí, alhamdulillah. Allah añáráre ki banaiyé de? Allah añáráre musolman banaiyé. Zodi añáráre Allah musolman no banaiyé, no banaito, Yuhud, Nasara, Kiristan, Hindu, Borgua banaito fari óile añárattún ere za foitto. Allah añáráre doya gorí, rahám goríyore añáráre ki banaiyé de? Insánor bútore musolman banaiyé. آدمیت داده‌ای بازم مسلمان کرده‌ای. آدمیت داده‌ای بازم مسلمان کرده‌ای. آ خدا قربان شوم احسان بر احسان کرده‌ای. Allah añáráre musolman banai diyé, beci Allar ehsán. Beci Allar beci ehsán. Yar agottún arekkán hotá hoi, añárattún sair imamor mazé uggwá Imam Malek rahmatullahi alaihi uggwá imam guzori giyé. Ei Imam Malek rahmatullahi alaihi illa hádisor doros dedde obostár mazé lokkó lokkó cágirid ól, sáttro ól. Ek din na Imam Malek rahmatullahi alaihir suk muk lal tutik ói giyé. Ek cágiride kiyal gorédde, aziya bout bosór foijjonto huzuror sohbotot así, aziyar eilla to honodin no dekí. Doros céc ónor baade huzurottu fusár gorédde, "Ó huzur, bout bosór foijjonto onor sohbotot táiyore hádisor doros loiyóm. Aziya dóilla taajjub obosta no dehóm. Onor suk muk kiyólla lal ói giyói?" Huzure juab dedde, "Ó cágirid, añár fittán ekká algai sasana, añár fittán ekká algai sasana." En hoiyé cágiride zaiyóre fittán algai sagói de. Bissú uggwá 11 mon foijjonto hoór maijjé. Hoón hoór maijjé de? Uggwá bissú 11 mon hoór maijjé de. Hádisor dorosottún huzure ikká bikká no lore. Kengóri azmotor sáte Kuran hádisor talim dibar lage. Ei sab goríyore mahfilor cúndor Allah bóliyore Ónora zun tíyai deikkón, ónora boiyóre cúndor gorí fúnon. Te ónorar sámne añí Kuran Córifottú hoggwá ayat foijjóm, kuthi kuthi hádis ólor bútottún duwá hádis telawot goijjóm. Allah toufik dile ónora dua goille kissú hotábattá hoiyum buli acá gorí. Añí ze ayat sorboprotom foijjóm, ayator mazé Allah Rabbul Alamine sorboprotom hoódde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó imandar ókkol, zun de añár uore, añí Hódar uore biccác goríyore iman ainné de manúic ól asó, tarare hetab gorí Allah Rabbul Alamine hetab gorí hoódde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Añáre doro, añáre doro. Doror hok mani leikké tofsirot mazé, engori doro, Allah Rabbul Alamine ze gunar ikká no zaibolla mana goijjé, e gunar ikkáttun no zaiyóre basi tákon. Ek mani. Guná, cirik guná, kobira guná, sogira guná, bedat guná, zete kisime guná asé, bekkúnottún basi tákon. Ek tofsir, ar ek tofsir lage. Allah Rabbul Alamine zedin amor goijjé de hotá ókkol asé, indore mani lon, indore manon. Yó tofsir. Hoór dóilla tofsir leikké. Doron hok mani. Doron mani, hon zor zor, hontu hobor zaga asé. Hodikka no de, yó. En saf asé, dora, ek mani, bicca ajen goi. Ar ek mani, doron mani, ar ek mani, dor, zaiyo bore doron. Ek mani. Ar ek mani óilde, zaiyo, doraiyo, kintu muhabbotor sáte za, muhabbotor sáte za. Zon Allaré doron, muhabbotor sáte doron. Ek tofsir. Te ella doraile, doraile ken ki óibo? Ken fozilot óibo? Ken mumikkat ki óibo? Son. Ar ekkán gótona óile onora buziba. Ek góror mazé uggwá bóle notun uggwá bou ainné. Anonor baade zamai ziba asé, íba yé ratiya fecáb goré. Ki goré de? Ratiya fecáb goré. Notun bou ainné, íba yé beinna kissú hoi no fare notun de tálla bóli óre. Hombol ratiya no laibo, ratiya de bizi giyói, dinottún bizi foraille abar agami ar ratiya no laibo, laibo. Hono bóde gorí fuar de. Ek din, dui din, tin din, tin din fuar de. Fuar dite dite dui tin mac zole táikke, ó maincé to fusár gorí, tar to gura fuain nái de, gura fuain táile amar song gura fuain de muitte hoibittu, hesab goijje hoibittu. Yá zole gura fuain nái, hone, hone hesab goijje hoibo. Enen goitte goitte ek mac, dui mac, tin mac, fañs mac táikke motor. Itar ziba fuain ni, íba yó hoór de, ó sámi, añáre to ainné de tuáñr mutor hór, mutor gat iín fuar dibálla, iín giya goríbálla ainné de no. Ar tumi fuar diya forer. Íba hoódde, hoódde, añí hoódde nái, añí bicanat fecáb gorí de no hoódde. Hoór goró. Hoódde añár uggwá bondú Amerikar mazé asé. Amerikattú fottí din, fottí din añáre nibálla aiyé. Ella bimanor maçot mazé zaiyóre, firi biman, tiañ di no foré, tikot kaça no foré. Añár bondú añáre dhake, dhake, dhakiyóre bimanot uiththó. Bondú hoódde, ó bondú, beci duror sófor, beci duror sófor. Tottú zodi fecáb gorani aiyé de gile, bimanor maçot ek sáre fecáb hána asé, fecáb hána asé, fecáb gorí loi. En hoiyóre, hoó de añí eçé bisárat gorí de no, hoçé gorí, añí tahajjud gorí gorí. Amerika zabar to soforot, lamba sofor de tolla fecab gorí zai, giyan mazé fecab kánat, eçé no. Accá, bibi hoó de, "Ó cami, tuáñr dustor hoiba de, tuáñttu soil nai, bazar nai, en nai. Tuáñr dustor hoiba de, agottún biman, agottún Amerika zaibar agottún, tui ekkán hotá hoiba de, añáre hodin bazar sazar gorí do, yar bade añí Amerika zaiyum." En zubat de agami baba gúm giyé. Abar zole gúm giyé, abar bondú aicce, bondú ai hoó de, "Ó bondú, lo na, ekkán umra gorí aigói." Iba hoó de, "Fottí de añáre Amerika loi zagói, ei bidec loi zagói, en loi zagói, añáttu górot soil nai, dail nai, en nai, añáre in agottún loi zagói. Amar, añáre zodi no hoibar ne, aijja hoibar to, loi diyum eri." Kintu zinnat, zinnat zaiyóre, maincóttun sonna rupa in aniyóre ekkubare fañs boinna, ekkubare fañs boinna, gattí uggúa aniyóre muúntu diye. Iba háite no fariyóre laramikká ói giyói, teni namikká ói giyói manúic. Iba abar lalose in etó fañs boinna gattí iba eriyó no fare. Iba loito sar bolo nai. Hono mote zera loiye, ze zorat iba dóra dóri fañs boinna iba tuli diye motor ekkubare, edin fecab goijjé na ekkubare, dulang gorí félai ekkubare, sára félai. Ki gorí félai de? Ekkubare sára, ekkubare hombolot aga gorí félai. Tarfor din sodor dotte bibi hoó de, "Ó cami, gotá háliya fecab goijjíla, yar age fecab goijjíla. Aijja to ekkubare, ekkubare sára ken félaiya." Hodin añí goijjí to no to. Kiyá? Tui hoiyós de añáre háliya soil de, diya hoiyós de, añár bondú ye loi zaiye, añáre fañs boinna ekkubare sonna rupa soil toil diyóre, mazarot tuli diyóre, toré aní daháibolla nilam de, mazarot tuli diyóre, boi de, boi de, kodú langi di. Ekkubare dú langi di. Yá yó todrup, todrup. Ó duniyait asé de manúic ól, Allah Rabbul Alamine duniyait mazé di félaiya. Duniyait mazé di félaiya obostár mazé. Ere zodi duniya Allah pakor naformani goródde dile, Allah pakor naformani, Rosulor birudde ham goródde dile, háliya billa kiyamotor maçot zaiyóre lokkó lokkó nobi ólor muúntun agun ain in loiyóre ki gorá foribó? Nak sibi dóra no foribó niya? Maiya ó da, fecab goille goijjó, fehana no goijjó. Iya, iya, todrup, illa guná goríyore gunár base nak sibi dóra foribó nobi ókkolottún. Etolla buli Allah Rabbul Alamin formadde, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Zeddúr hók asé, eddúr Allah dóraito óibo. ولا تموتن, no moijjó. No moijjó, no moijjó. Ere to, yar age ehón moutor obosta soille, moutor hotá hoiyé. Ar Allaye zedún mohóluk banaiye, zanwala mohóluk banaiye, un, ar zagat Allah arekkán ayator mazé hoór, "كل نفس ذائقة الموت." Zedún foraniwala asé, beggúnottún moutor fiyala fiyóre duniyaittú za foribó, duniyaittú za foribó. Yar mazé "ولا تموتن", no moijjó hoór. No moittó hoór, iyót no moittó hoór, mout hámaká óibo. Aiste siriyal asé, zaite siriyal nái. Aibár siriyal asé, zaite siriyal nái. Iyót no moittó hoór. Duniyar mazé maincé ektalaf gore, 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 gore. Zedin duniyar mazé zodi Allah banai diye asé, beggúnor uore ektalaf gore, ektalaf gore. Goitte, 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 ektalaf goitte, goitte. Allah pak, Allah pak asé nái, ere foijjonto nastik ókkole ektalaf goriya. Allah pak asé naki nái, yián foijjonto nastik ókkole ektalaf goriya. Kintu mout hoóde zinis yiánor mazé hono ektalaf sára, zedún Allah mohóluk banaiye, beggún ek mot de, ektalaf de, mora foribó de zinis yián. Ei nastik ókkole Allahre foijjonto ocikar no gore. Ei nastik ókkole añárar musolman ókkole hoódde Allah asé, nastik ókkole hoódde nauzubillah Allah nai. Musolman asé hoór, nastik ókkole nai buli hoór. Asé nai, cúde asé hoile no óibo, nai hoile yíano no óibo, dolil adol dila lagibo. E musolman ókkole hoódde hoilla, tuáñrare añára Allah asé de yián tuáñrare forman diyum, dolil diyóre. En hoiyóre musolman loi nastik loi miliyóre ekkán din, tarik, cómo, okto thík goijjé. Thík gorónor baade mone goró 10 mac 10 tarik diyé dóro, 10ta baze. Diyé, eilla boro ekkán boro mahfil goijjé. Mahfil gorónor baade yián dór sualor juab dibo, Allah asé de forman goribo, er banai de Hozorot Imam Abu Hanifa rahimahullahu taala anhu. 10 mac, 10 tarik, 10ta baze diyé dóro. Ar hubuhu 10 mac, 10 tarik, 10ta baze bekkún ufostit házir óiye. Imam Abu Hanifa rahimahullahu taala anhu ere asé, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi 10ta baze házir no óiye de, ekbar 11ta baze. Itara hoódde, moulovi ókkol, tuáñra musolman ókkole no faribó de, no aiyé de, en hoór, en hoór. En hoite hoite are dhoóñr dhoóñr siyar ókkol raikká. Dhoóñr dhoóñr siyar ókkole nastik ókkole boiyóre furai félaiye. Furai Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi 11ta baze baze kúita kúita dóri ar hálak gozub baga dite kúita kúita dóri aiyé. Aiyé de baze dekí, itara hoódde nastik ókkol tío, mulla tío, tío, ki? Ere onora wada kélaf goró. Hoódde ki? Onorare ere diyé de 10ta baze thaim, one 11ta, hon kiyólla aiyón de? Huzure hoódde, añár hotá yián, tor hotá yián fúnibar agottún añár gán ekkán fúnsa na. Ki hoó? Añí loi de zaga yián loi aite mazé ekkán hál asé de dóri asé né, hoibar né? Ó no fari to, asé to hál ekkán asé. Toi hál táile, hál yián añí ei bebostar mazé fura ebbe zuar aiyóre añí furai giyói. Ar ere aibícca aite no fai, but no fai, gán no fai, kessú no fai, tolla añí teri kiri. Hoó né ki? Zodi ki añí asóre aiyí hoór bái zaibói. Zodi ki añí aiyí goli zaibói. Ere ki aiyí hoór zaibói. Ene goitte goitte esar ti aiyí, dahó dhoóñr uggwá gas asé. Dhoóñr uggwá gas asé. Gas hoóde nize nize dam gorí fori giyói. Foriyóre hoóde nize nize totta boni giyói. Nize nize totta boni hoóde nize nize no boni giyói. No boniyóre hoóde nize nize hoóde añáre mazi sára ekkuwar falai diyé diya. Nastik ókkole hoóde tuñí ek hotá, thaim 1 gónta théli ficcá giyó goi, yián hotá, yián hotá. Abar iín hoóde hoóde ebbe demake no dóre kiyá hoóde hotá hoó, ebbe folor hotá no yián. Nize nize bóle gas fore, nize nize tottor, nize nize bóle zole zara garak sára bóle, mistiri sára bóle, ene bóle, nokkán óiyore ekol garai aijja ki, iín húdi hotá hon de na ya, huzur. Iín to hotá, iín to demake luwa no zade hotá, iín to folor hotá hoó, iín folor hoó de. Imam Abu Hanifa rahmatullah tiyar ki? Mujlis bajir hoódde, ite hoódde nastik hoódde, hotá sóiyi né, hoódde zodi sóiyi, iín to folor hotá. Accá, thík asé. Folor hotá, ó, folor hotá to. Añí hoóidde folor hotá né, ó, folor hotá, iín akol olar hotá no, folor hotá. Toi Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi obostár juab de tiyar maze, ó nastik, nastik, ekkán tottar no zen mistiri sára no boni no fare, totta boni no fare, mazi sára e faráttun o farat zen zai no fare. Toddol nastik eto boro duniya ekkán, duniya yián sóge dekonne, ó dekí to, eto boro duniya yián, mistiri sára óit no fare, óit no fare, ya, mistiri sára óit no fare. Eto boro duniya yián mistiri sára óit no fare to, tui zen gasór nokkán mistiri sára óit no fare hoó. Eto duniya ene buli buli dharan niki, nize nize ki buli dharan ne? Ó no to, toi asé mistiri, ki boli? La ilaha illallah. Ki boli? Allah, iba Halek. One ki? Sualor juab di félaiye. Bu Hanifa bud imame basafa, asiraji ummatane Mustafa. Juab diba laibo. Ehón aiccí, mahfilot dhaha dhaha mikká aiccí. Aibá hoódde huzur, ekkán mani Allah asé de yián sabit gorí diyé. Yar baade zaiyóre, hoódde huzur, onor Allah ehón ki goré? Ebbe akol dóro hotá niya Allah ki goré? Bekar asman saiba lagiyé na, asman. Huzure juab de. Accá. Hoódde sual goríya boro naki juab doiya boro? Hoódde juab doiya boro. Juab doiya boro óile borottú boro zagat zana foribo. En hoiyé motor ite aste gorí naste lami sóñçot giyói Imam Abu Hanifa út nizottún boro táki juab de. Añár Allah lokkó lokkó ham goijjé, añí tore din dahái no faijjum. Tobdil nasti gore, usol ziyarot nise ainne, añár dóil fara gorí zagat diya, maincóre uore tulle diya. Yián. Hoódde ehón tuáñr Allah hoikká sar hoó sai. Keénke sual goróssa? Hoó tuáñr Allah hoikká sar. Hoó añí tore din buzái no faijjum, uggwá mombatti lo. Mombatti aní dóra diye motor. Hoó ibá hoikká sar, hoikká. Fosibikká nasar Allah, enlai bole ze. Abar fosibikká sar, gomikká nasar Allah, enlai bole ze. Na, sarimikká. Hoó zen mombatti zen sarimikká sar, sarimikká hoó de añár Allah, sarimikká sar ikké. Ó, yar baade hoó de, hoó tuáñr Allar age ki asé, hoó sai. Añár Allar age ki asé? Accá, ehón nastir gonatir. Ek, dui, tin, sair, fañs, só, sát, át, no, 10, 11, en goitte goitte 100 foijjonto gunni. Abar indi ai, 199, 99, 98, 97, gunte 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 1 foijjonto aiccí. Ek baade zero, gon, hoó de ikká gon, gon. Hoó de ikká ar nai yo, aró gon na, zero, zero. Añár Allar age kiccú nai, zero. Añár Allar age kiccú nai, zero. Ei hísabe Allah asé nai, ektalaf goijjé ki na, ki no goré, goijjé. Mot hoó de zinis yián mazé kiyá, mot ki no goré, ektalaf no goré. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. No moriyo illa wa antum muslimun. Lekin moriba kiyór sáte? Musolmanor sáte. Abar musolman hare hoó, ar hádisor mazé tofsir gorí di. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Musolman hoó de, kamel musolman hoó de, uba uwa, zar hátottún, zubanottún areggwá musolmane hosto no faiya. Íba óilde musolman. Te hísabe musolman boille laf asé naki hóti asé de? Kamel musolman boille laf asé. Hono laf, eçé laf, ahératot laf. Te e musolman íba thíki táite, musolman íba thíki táite arekkán zindar bebosta. Ze añí ayat foijjóm, beci cómot no foijjóm ze. Ze ayat foijjóm, ayat mazé Allaye sáf gorí der. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. Allah Rabbul Alamine e ayat ibá buzibar age cán nuzul ekkán buza foribo. Cáne nuzul mani ki obosta loiyóre Allah Kuran nazil goijjé, iyandore cáne nuzul buli hoó. Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokka nogorit asíl. E Mokka nogorittún 13 bosór foijjonto zindigi goijjé. E nobuwotor 11 lombor bosórot, nobuwot fai baade 11 lombor bosórot Modinattún hozon manúic hójor ufolokke Mokkat aiccé. Uún tóijje de Jumraye Quba hoó ekkán zaga, tar nam ere tóijje. E foilla bosór ek kitabot leikké duizon óiye, ar ek kitabot leikké sózon buli óiye. E musolman, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame e Kurani hóbor yián foóñsaibálla buliyóre E Jumra Uqba zaga yián no giyé. Sóuwa musolman banaiyé. Un musolman boni wafes Modina giyé. Tarfor bosór abar 12 zon aiccé. Modinar mazé kobilai Aus ar kobilai Hozroj dui guttoror manúic accíl. Tarfor bosór abar ettún Hozor upolokke abar aiccé Jumra Uqba Sani. Yiánor mazé manúic 12 zon Allar Rosule manúic ki banai diyé? Musolman banai. Ítara sual gorédde, añárattú uggwá manúic talim dibálla, Kuran hádis cíkka dibálla, nomaz dua cíkka dibálla, córiyotor ahkam hukum cíkka dibálla uggwá muallem laibo. Musayyib ibni Umayr rodiyallahu taala anhu banai diyé. Abar titiyo bosór abar hoón aiccé, ekkuwar 70 zon, dui zon maiyafuain. Are, e 70 zon manúic unde Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore baiyat goron goijjé. Baiyat goron goijjé hoilla, ó nobi, onore kafer ókkole oi Mokkar mazé beci nizzaton gorer, zulum gorer. Ar Modinat mazé ono foijjonto zai goi nai. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam ere en hoór. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam e uore tara baiyat goron goijjé de, kiyór uore hoón? Nomaz foriba, ruza rakiba, bála ham goriba, buraittún hefazot takiba. Hozrot Abdullah bin Rawaha tiyai giyé, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, añára ín goille índor bodola ki óibo, yián hoón na, yiándor bodola jonnot, yiándor bodola jonnot." Ene Allah pak Rabbul Alamine sáte sáte ayat ibá nazil goijjé. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. Allah Rabbul Alamine formaidde, imandar ókkol janodde mal bekkín Allah Rabbul Alamine kini félaiye. Allah Rabbul Alamine bekkín kini félaiye. Sólo kini félaiye, kini félaiye. To iyattún sáhaba keram 70 zon manúic ónde Rosulor hoódde, "Ya Rasulullah, zai goi. Añára añára sónjo." Ene Asad ibne Zurar rodiyallahu taala anhu tiyai giyói. Tiyai zolat giyói. Tiyai de hoilla soón. Uzuror to Modina nibo buli hoór. Ar ze obosta uzur to bair loiyi, yián to fura Arob Ajamor muhalef Islam kobul goijjé de yián hoódde. Te keén goriba? Ítara hoódde añára ozo thík thík. En hoiyóre, bol zolat táiye, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam ekor fore digor, ekor fore digor, digor, zargói sahabi ókkol, zargói, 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 Modina, Modina, zargói, zargói, zaite, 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 Allar fokkor ohir entezar gorí raikké de Hozrote Rosul sallallahu alaihi wasallam. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam ohir entezar gorí raikké, Allah Rabbul Alamine ohi nazil goijjé, "Ai Habib, onoyó ettún zon goi." Ere accíl de Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu, Hozrot Zainab rodiyallahu taala anha, Hozrot Abdullah, Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu Mokkat accíl. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam ore Mokkat mazé Al Amin hoiyóre hoddé amanot dito. Ehón Allar Rosul hoódde, añí zodi ehón zaigói Modinat, zodi Modinat zaigói, kafer ókkole añí Muhammador elzam lagaibó, Muhammadore amanot dile ami hái félai, en kéyal goríbo. E obostát Alire raikké, "Ó Ali, añí e zaga yiánottún Allah Rabbul Alamine zaibálla order goijjé añáre. Añár zaga yiánor mazé one tákon." Ei program yián goijjé de obostát kafer ókkol hoódde. E kafer ókkol hoódde Muhammad te zaigói, e hoi Darun Nadwa hoi ekkán zaga Mokkat. Darun Nadwar mazé e kafer ókkol beggún loi zaiyóre, sóra no sóra no zai, mocwara gorer. Ar Muhammod to zaga yián to zaibo buli hoór, íbare kengóri zaibo? Hodún de, hodún ki der? Hodún de mocwara didde hoilla, hoóde Muhammodore zolawotoni gorí don, ar hodún de mari felon, nauzubillah. Erokóm ekkala ói giyói. Hoóde maille ehón zolawotoni gorí íba zade del manúic, íba to ar oinno mikká, íbar sodosyo banai fele, íba goijjón. Yar baade zodi mari felaile, Kuraic bongco to añára mari fele goijjón. Ere kitabot lekké de Abu Jahilla, ar kitabot cóitan aiccé buli hoiyé, yián mazé lekké de Abu Jahilla, e kombokte íba hoódde, hoóde Muhammodore maribar agottú Mokkar mazé zedún ki ókkol asé, bongco asé, fottí bongcottú uggwá uggwá manúic luwa foribo cúndor gorí gorí. Kiyólla? Zodi íbare zodi nauzubillah mari felai, hoziya Kuraic bongco halla hoziya gorí hosai, en hoiyóre yián final óiye. Final ói baade Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam górot fura ratiya giddi felaiye. Gura giddi felaiye, giddi felaiye. Giddi. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure abar, Hozorot Ali, añí zaga yián to zaiyum dói, tuñí añár zagat mane neri táko. Góror saidot tún to bole, zizik zizik goré abar honikka kuri diya dile neri bolla, mane ze kiyólla, zodi guli fare, ek gór bahóror hukum no dibo. Ali rodiyallahu taala anhu, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor hotare mainní. Abar e hoiya, "Ó Ali, tuñí to cúdu táiba de noó, ar hotá maniba de noó. Tuñí nirafot etebare tuñí gúm zaiba." Hozorot Alire Rosulor saddoror bútore gola di gúm neri dicce. Neri táiyonor baade kafer ókkol to giridde asé. Ehón to Rosul nera no fare. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame sinta gore, ehón kengóri dóillom. Allah Rabbul Alamine ayat nazil gore, "فأغشيناهم فهم لا يبصرون." Ó Habib, one e ayat íba foriyóre, ayat íba foriyóre, ek mut dóillore mari di felo. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek mut engori mari loiyóre, "فأغشيناهم فهم لا يبصرون." Ek mari loiyóre mari di felo. Maijjé de ek mikká, foijjé de sair mikká. Maijjé de mikká, foijjé de sair mikká. Yián Allah hoiyé. "وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." Allah Rabbul Alamin hoór de, "Ó Habib, in one maijjé de noó, in one maijjé de noó, in añí maijjí de, in añí mari di diya. One maijjé de mikká, foijjé de sair mikká." Ei ze Allah maijjé de noó, maijjé de mikká, foijjé de sair mikká. Kafer ókkol engori suk hosore, hosore, hosore. Hosorte, hosorte, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam neeli giyé hoi no fare. Ítara hoi no fare. Hoi no fare, neeli giyé. Zair Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu loi zargói, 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 zargói. Zaite, zaite, zaite Gaire Sur uggwá ki asé? Uggwá zaga asé. Gaire Sur bútore zaiyóre ki óiye, tiyaiya, er hór óiye. Sur tiyaiye. Hozorote Ali, Hozorote Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu, "Ya Rasulullah, one iyót tiyoni, añí ekka one añí guli bera gottún ere ekka añí ekka saf suf gori félai yián ekkana. Ere ek ki gat asé naki haf asé, biswas ekkani ekka saf gori félai." Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu guli. Guli baade ze Hozorot Abu Bakr to saddar asíl. Saddar tákonor baade, saddar engori siri, gat, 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 nari bái. Uggwá gat asíl, uggwá íba engori buijjó na siri dijjé. Allar Rosul loi goilló. Golonor baade uggwá Allar tú yar hóbor dijjé, uggwá saf asé, e saf, iyót añár Habib aibo sai, ekkán añár Habibor ekkán ki goribi sas? Bedica goribi sas? Allar hóbor diri. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam aijje orom mikki. Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu aró maze gúm giyé. Ó ziba gat di raikké, ó engori theng di raikké, e gat ibar maze hozorot saf, safe neeliyóre saibolla ya, ziyarot saibolla ya, kut maijje, kut maijje, maze thonda nar. Thonda nar. Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu insan hasiyot sógottún faní zorer, faní zorer. Adike tepper huzuror seharat óiye. Huzur hodin sung goijje. Huzur hodde tuáñr ki ocanti lage niki? Ya Rasulullah, ocanti lage na mottún. Ki hoibe ar ni? Iyan maze ki theng di diya, ere tuáñr ki go hor maijje diya. One ki ar no hoile, huzur engori luwa mubarok diye no, sáte sáte ekbar faní óiye. دنیا میں صداقت میں رہے نام رہے گا، صدیق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔ دنیا میں عدالت میں رہے نام رہے گا، فاروق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔ دنیا میں زہاوت میں رہے نام رہے گا، عثمان تیرے نام سے اسلام رہے گا۔ دنیا میں شجاعت میں رہے نام رہے گا، حیدر تیرے نام سے اسلام رہے گا۔ Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ya Rosulullah, more indi ki maijjé de, kut maijjé de, sábe kut maijjé de, ya." En hoóir asé, asé, asé. Táite, táite, kafer ókkole ehón binna gorí saádde, goli saádde. Ere Muhammador lonna ba, lottai de Ali. E obostár mazé, ken san, kúb maribo de obostát. Yián ar zagat Allah Rabbul Alamin hoódde, yián ar zagat mazé, "لا خوف عليهم ولا هم يحزنون." Allah Rabbul Alamin hoódde, imandar, imandar Allah buli hoóre, ar duniyar mazé hono dor nai, boiyo nai, dor nai, boiyo nai. Hozorote yar mazé ehón táikke, Ali ttu fusár goijjé. Yar baade saiyóre ehón Rosulullah no fa, no honor baade kafer ókkole ekka ekka foila giyói, foila giyói, foila giyói, seri giyói. Kafer ókkole hoódde Muhammadore ze ani dibare, tare 100 uñth diyum, lal uñth diyum. Ehón zar bodotte, zar, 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 tuar, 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 e zabat hodún, eilla kús dóri, yoriya kús, saiyóre manúic sin no gorí faijjé de hodún manúic asé. Kús dóri zai, zaite, zaite, gaire Sur foijjonto giyé, gaire Sur foijjonto zaiyóre foóñiccé. Kús ikká ikká sar, ikká ikká sar, Abu Bakar Siddik radiyallahu taala anhu hoódde, "Ó, ya Rosulullah, añára gazor bútore así, kafer ókkolor théng dahá zar, kafer ókkolor théng dahá zar, añára dekíbo bálla ehón." Añára dekíbo bálla añára. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó Abu Bakar, tuáñttu dora no foribo, tuáñttu dora no foribo, Allah basaibo." E uzur ene goilló, ene Allar ttu hono moca aniyóre, iyán zal mani félaiye. Yar baade ere morail, ella morail hodún faki kobutor aiyóre dim mari félaiye. Ehón kús dóri dóri zehón giyé, hodún dahá dahá goilló ya. Ar hodún goilló tor bek matá háraf óiye né, accá ere goilló de mani loilla meriya. Accá, ehón goilló biccá, ere to moca zaliya báñgana asíl. Accá, moca zal no báñge meriya, dim to báñgana asíl. Ó, no kiri, ó, dim to báñgana asíl no. E hoiyóre Allah taala kolb firai diyóre inde lori giyói. Iyattú lori giyói. Lori zonor baade Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam tara iyót 3 din, 3 din táikke. Iyar agottún Abu Bakar Siddik radiyallahu taala anhu tar gulamore thík gorí raikké. Tar gulamore thík gorí raikké de omuk zagat zai mara, ki goriba? Tuñí Rosol hore bella zaiba, inde añára Rosol uttaiyo. E zobanar kafer ókkol foijjonto wada raikto. Ehón Hozorote Abu Bakar Siddik radiyallahu taala anhu fua Abdullah iba dinot óile Mokka táke, ratiyo Mokka mazé kafer ókkole ki hoór no hoór iín loiyóre ratiya Rosulor Abu Bakaror hóbor óido. Abar indi ratittún aste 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 fozor faite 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 horai diyo Mokka táki di. Enen gorí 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 3 din foijjonto táki. 3 dinot tin yar baade saiyóre di lori giyói. Lori, lori zaite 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 Modina goille de jumabare. Zai Modinar mazé ehón estani. Ehón Modinar mazé fottí uggwá sahabi ókkole tamanna goredde Rosul aiccé, ze Rosulor añára iman ainní, Rosul ibá de añárar age ói. Fottí zone hoódde añí memandari goijjí, ibá hoódde añí memandari, ibá hoódde añí memandari. Uzure hoódde añí ibár memandari, memandari ki hoódde aiyóm? Añí zodi ibáre dhekile ar 10 zon guccá ói zaibo, ín attú ekka gile ar kun guccá ói zaibo, en goijjóm. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, añí zaiyum no zaiyum hoilé zaiyum, tuáñra añí ze uñçor suwari, uñçor suwari gán legam di diyó. Uñth íba zai, zai, zaite, zaite, Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhur górot zaiyóre lori giyé. Hozorot Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhur iyót zaiyóre lori giyé. Lori giyé de, kiyólla lori giyé, ekkán karon asé, illot asé. Kiyólla iyót zaiyóre Abu Ayyub edin gór no dehé de ne, Abu Ayyub Ansari górot zaiyóre kiyólla lori, ekkán illot asé. Sóon. Añára zaite doura fori, Fotiyar mazé, Al Jami Islami Fotiyar mazé, añárar uggwá Fotiyar muhtamim Abdul Halim Buhari rahmatullahi alaihi duniyattu furai giyé uzur, uzur tokrir goijjé añárar e somporke. Uzur hoó de sóon. Hoó de iyán mazé kiyólla lutte de hoó de ar ne. Yamanor uggwá badcá, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyait aibár 1000 bosór age, Rosul duniyait aibár 1000 bosór age, íbar sóinno cána loiyóre, 4000 Yohúdir alem loiyóre, 4000 Yohúdir alem loiyóre, zaga yían mazé sófor goittó giyé. Zaga yían ki goittó giyé? Sófor goittó giyé. Yohúdir alem ókkole Touraitor mazé faiyé de, e zagan yíanor mazé ahéri zomanar nobi Muhammod hoó de íba e zagat aiyóre están óibo. En zururot hoiyé, Yamanor badcá íbaye rahám goríyore, íba ailé están ói fare fán goríyore ekkán gór bani diyé. Ki bani diyé de? Ekkán gór bani diyé. 1000 bosór age. Gór bani diyé, zun bani diyé, un asé ne, un giyói, un giyói. Zun e asíl, e gór gór diyé, aró hokkán zine raikké uzorólla, íbaye. Nirás hísabe aite, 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 Rosul aite, hijrot goríbar thaim óiye, hijrot loille íba tha loi, iya asíl de Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhu. Etolla buli ore Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhu góror mazé zaiyóre, uñth íba zaiyóre están óiye diya. E Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhu iyót górot están ói, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam gorer, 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 gorer. Ham gorer, gorer, gorer. Bout zuddó somot giyé, Bodoror zuddór somot hoibálla sailam añí. Ikká aizagói, ikká aizagói. Ikká onoráre ekká buzáiyi añár aziz ókkol. Ei Islam dormo yián loi aite, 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 Bárot upomohadecor mazé aiccé. Ziyán Bárot zaga yíanor mazé aiccé. Yíanor mazé aiyóre, e Bárot zaga yían dóre Islam ókkole, Islamik musolman ókkole cácon goijjé, e cácon gorónor obostát Ingres ókkol e dec yíanor mazé bebsar lain loiyóre agi tará aiccé. Bebsar lain loiyóre aiyóre tará 200, 100 bosóror bútore, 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 bútore dec kobza gorí félaiye, loi félaiye. Lor, lor, lor. Itará 200 bosór foijjonto ki goijjé? Cácon goijjé, hone goijjé de? Ingres ókkole gorí baade Islamor biruddé ain gorí félaiye. E obostát Cáh Abdul Aziz Muháddis Dehli rahmatullah alaih e obostát asé. E obostát Hozrote Cáh Waliullah Muháddis Dehli rahmatullah alaih e obostát mazé asé. Zolot asíl, ehón de Ingres zolot dec, duniya dec sama félaiye. Loi baade, ehón ki goilló? Cáh Abdul Aziz Dehli rahmatullah alaih ekbar fotwa zari goilló de, e Bárot upomohadecot musolman hísabe tái temon hoó de gile, fottíggua musolmanor uore ki Ingresor biruddé lorai goron nan fottík zonor foroze ain legi félaiye. Legi félaiye. Itattún Cáh Abdul Aziz rahmatullah alaih hono til torwar kissú nai, kissú nai, kissú nai. Itara Ingres sorkar lami. Lami zonor baade Ingres ókkol en baiddo óiye de, ebbe en ekkebar atki giyé de. Dec yián 200 bosór komot eriyóre ekkebar dahái giyé, ekkebare dahái giyé, dahái giyé, attai no fare. Upomohadec yiánor mazé attai no fare. Upomohadec asé, asé, asé. Ettún abar kúa gori félaiye, 1947 or mazé, 1948 ot, 47 Ingrazir mazé Bárot ufomohadec yián sira gorí Pakistan banai félaiye, ki banai félaiye? Pakistan banai félaiye. Pakistan yián, yiánottún, yián solo, solo, yiánottún abar kúi gorí Bangladec ziyán asé yián 1971 mazé ekkubare kúi gorí félaiye. Ki gorí félaiye? Ekkubare yián sira dec ói giyé. Yián ekkán óiye, Pakistan óiye, Bárot ekkán óiye. Ehón Bárot, Bárot, Bárot yián óiye, kiyólla óiye? Bangladec yián óiye haruwar mouquf, Pakistan oro Pakistan haruwar mouquf, mouquf mane añára buzó né? Haruwar attoi, haruwar óiye de eriya. Bárotor uore, Bárot haruwar mouquf, Cáh Abdul Aziz rahmatullah alaihir fotuwar mouquf. Zodi hoto no óito, Bárot óito na, Pakistan óito na, Bangladec óito na, kessú no óito. Ei hísabe ki diye, Ingraz ókkole duraiyére musolmanor kendri banai diye. Allah Rabbul Alamine ze añára zodi endilla mehénnot gorí añárar decor loi, añárar Arkanor loi, añárar yián, añárar kobzait Allah Rabbul Alamine aní no dibo añára cesta goille. Te areggwá ayat to jamalar montón. Sommo 150 zage no, are uçí, uçí, uçí sommo gane dhut gorí zagói. Kengori onorar hotá kengori buzai ditam. Ó saile de lamba gorí, lamba gorí, ó saibe ibe kutta ar nuainte ki hotá iba. Hari. Ayat to ibe gura hodin tagi, ar hodin tagi ya. Ar hodin maze maze hodin hotá tagi. Te ze ayat to jom, te i sona. In biyakkilin buzile ki laibo, elom laibo. In biyakkilin buzile ki laibo, elom laibo. Te elom yián hoóde, elom yián laibo. Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah pake formadde, "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون." Allah pake formadde, zunde elom zane, ar zunde no zane mani asé, itara, tara eddulla no zane, tara bec kom, bec kom, tara bec kom. Ken bec kom? Zunde ki Kurani elom cíke, Kurani elom nurani elom zunde cíke, undor alem boli, alem boli ó. Alem undor zodi kobor duniyar maze óito lage, moitto lage. Duniyar maze óito lage, moitto lage, laibo, laibo, laibo. Ahérote bichá zairo, laibo ya. Ahérote bichá zairo, alem ulama laibo. Ken sona? Allah Rabbul Alamine, "فريق في الجنة وفريق في السعير." Hodún jonnotot dibo, ar hodún kiyot dibo? Jahannamot dibo. Yar bade Allah Rabbul Alamin dhak dibo, "Ó jonnot jela, jonnot jela, tuáñrattú ar kessú laibo né, laibo né, laibo né, laibo né?" En fusár goribo. Jonnot jela ói no, kessú hoi no faribo. Abar jonnot jela bekkún loi mocuwara goriyére, bekkún loi mocuwara gora zaibo. Alem ulama hañse zaibo. Alem ulama to zaibo de, "Ó huzur, Allah Rabbul Alamin añárare dhak der kile, hoiyum no hoiyum hon na?" Alem ulama mocuwara dibo de. Ó jonnoti wala, tuáñra ki Allah icá só na? Házar mufassir, ó, ki bala ham goijjé, indor usé Allah jonnot diye, yar bade ze yar jonnot diye, jonnot diye, jonnotor maze tuáñra ebadot hala goijjó, Allah, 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 nomaz, ruza, bala ham, biyakin Allah, Allah goijjó, Allah pakore deikkó niya, Allah deikkó, Allah no deikkó, no deikíle, ehón no deikíle Allar hañse no jonnot faiba do. Allah dhak dibo, "Ó jonnot jela, tuáñra to laibo né, laibo né, laibo né?" Fusár goribo. Abar ekku abas óibo de, "Allah, ó Allah, duniyat añára kessú ki gori no fari, tore sai no fari, tore saiyum." En hoiyóre Allah dhak dibo, "جنت اور دوزخ سے یا رب میں کیا کروں، آرزو ہے میں تجھے دیکھا کروں، بہشتی را بہشت جا نباشد، کسی ربا کسی کاری نباشد." Allah Rabbul Alamine en gorí dahá dibo. Toi hoó de huzur, Arobi elom cíkile ekka manúic ekka eddur, eddur, tiya foicá loi hamai no fare, hamai fare no fare ekkán iyan, gótona iyan hoiyóre añí céc gorí di félai. Ek baccá hoó de, hodún forinna fuain dekí, ar hodún ene fuain dekí, mastor fuain diya dekí. Baccá hoó de, accá, añár e foórir mazé ya hosami fanibo hosai. Hosami fanibo. Ó, fusár goijjé iskule, hoddúr óibo? Iín hoóde baccá sa, iín tuñí hoóde hotá hoiyó de niya. Hosami hoóde, añí hosami hoitám re. E tin zaka sami, hoóile to hosami hoitám. Accá, foóil no to tuáñr, hosai, hoto hosami hosai. Ibe hoóde baccá sa, zodi ke sami zodi foóil ban banaiyó, ek sami óibo, hosami óibo, hosami óibo. Zodi ke foóil oddek banaiyó, dui sami. Yar baade tin bágor ek bág banaiyó, hosami óibo, tin sami. En zeto banaiyó, etto, etto, etto sami óibo diya. Accá. Yar bade, basar kosá hoiye. Accá, añár decór mazé hodún hawa asé, hawa asé. Tará buzá goijjé. Baccá tar hodún hawa ki añí lesti goijjí né, tuñí añáre ek mac age zodi serang dita, añí lesti goittám hoiyé. Yar bade itar fusár goijjé. Accá, tuáñra añár decór mazé hawa hodún asé, tuáñra hoi faribá né? Keén hoi faijjum baccá tar, keén hoi faijjum né? Accá, onor decór mazé 9999 hawa asé, hawa asé bóle, 9999 hawa asé. Accá, baccá sual gorer, accá, 9999 yá tuáñr duwa bái asé, moriba? Hoto oinno decóttu meheman aicce, en buziba. Accá, baccá, yá fusár gorer, zodi ki 9999 hoó de, yá tuáñre sairgua hom óiye moriba, oinno decóttu oinno decót bera degi. Ki buziba? Oinno decóttu oinno decót bera degi, en buziba. Ei sab gori gori. Ar ei elom in sikile manúc ki salak ó naki bekuf ó? Salak ó. Ar uggwá baccár ar uggwá manúc asé. Te e uggwá manúc asé, ar ene manúc ókkol asé. Sikkito manúc diya. Ek uggwá manúc asé, ibar fitane táke. Ar din hoódde baccár, baccá sáb, moulovi sáb, iya, tuáñr beci, ó, ma, tuñí beci ador goró, ibare beci tuáñr opposite hotá. Ki? Accá, baccá sáb, ibar góror mazé tuñí sairgwá manúc di faro, ekkán hána goríbolla. Mouka de no só. Zodi hána goitté de tuáñr ador gore, zodi hána goitté no de, ki no goríbo? Tuáñr ador no goríbo. Accá ki? Mulla giya, mulla daki. Añárar baccá di berai de, tuáñr góror mazé fecaf gorí, hána gorí. Accá, thík asé. Osubida nai, fecaf gorí gorí. Kintu fecaf gorí no fariba. Yá hobor saiyó. Maincé fecaf goríba, fecaf gorí, fecaf gorí. Ki hoó? Itara ki ki ó, oba ki? Sual tani mare. Abar ar kán de ki? Baccá sáb, yián tani mare. Ó baccá sáb, e tuáñr fori beiya. Góror muúntu cúndor no lar, mane meheman ani cúndor no lar, yián fridge ot tuli dita hoó, ibá ekká do yián, bismillah. Baccá, ei ke mulla, fori gó lari óriya, fridge ot tuli zagói, loi zagói, zimma indi. Accá, thík asé, baccá, añí mani loi. Abar for fridge ot ki asé, ek dhoóñr ekká building asé. Baccá, baccá, añí for ibá lari bolla toiyar así, kintu ei building yián uçá diya foribo, daitto zimma, tuáñr montiri gare. Montiri, e montiri, ibá razi óiye, boi lari bolla, tuáñr building lari bolla. Accá, baccá sáb, añí building yián mulai zom. Ki mulai zom añí? Ibá hoódde tui ek building lari faille, añí fori ki mulai zom, hoó na. Ki mulai zom añí? Yián háni fare. Abar hodin gura di, gura di, gura di, abar baccá, baccá sáb, ibára fottí decór baccá ókkole duniyair mazé ekkán ekkán ki bane, baccá táke, baccá ókkol táke de ki hoó de? Gór bani diriya gór. Baccá sáb, añárar decór raza, baccár gór akacot uçá foribo. Yián zimma ibára do. Accá, mulla ikká. Oinno decór baccá de na baccá no, añár na gór bani de hoçé? Fore. Yián tor zimma dilam. Accá, thík asé, baccá, mani loi. Añí loiyum. Añáre mistiri, añáre sement, añáre balu, luwa, añáre bekkún diya foribo. Zodi ibá ekko miliyon no félai diya. Zodi ibá gór ma gum zagói, hotá zaitte. Ibá hoódde baccá sáb, añí gór bana zimma añí, kintu mal tular zimma montiri. Hon diye, montiri, montiri óiye, ikká montiri. Baccá, ibá iye bóle, ehón gór banibolla, inere no, duniyait no, akacot batacot. Gór yián banibolla, bideci kila aibo, mistiri aibo, bideci mistiri to aibo lage, kintu gór hotá zai guntu dekki diye. Amma zai guntu dekki. Tottún mal fottor tuli ore ragoi. Ibá hoódde, baccá sáb, añí bimar loi tullum, ejje more. Ejje more añí. Ibá hoódde tui, eribá hoódde tui diyan gori malai ni maille, añí ettor gor gori ejje more. Ibá tui añí laiye, dari eson hori hori mitti óiye. Etolla buli ere, dini elom foille manúc salak ó na bekuf ó? Salak ó. Ei hísabe Allah Rabbul Alamine dini elom cíkiyóre hás musolman boni. Allah Rabbul Alamine bekkún dore duniyaittún zaibolla toufik nosib gorouk, amin. Céc gori di, céc gori di na? Céc gori di ze. Ken hor? Céc gori di. Allah Rabbul Alamine hoiyé de hotá mutabek, añí de onore, ei hoiyé de hotá mutabek duniyaittún soli zaibolla Allah taala bekkúnore toufik nosib, Allahumma amin, durud shorif.